Lislam, li vinn enn din, pa zis kote spiritiel, me osi li prezerv nou lasante ek nou rises. Li protez sa pou bann dimoun. Larises la, sa mo gard li demin, parski kan nou vinn avek konsernan dibien dimoun, inshallah, me prezerv nou lasante, kifer finn anpes nou? ويسألونك عن الخمر والميسر. Zot poz twa kestion konsernan divin, konsernan jeu du hasard. So Stephen Hills, so tot lepep, so lotri ver, so loto, tou cancel enn sel kout. Dan Lislam, sa la pa marse sa. Donk, kan ou trouv enn mizilman ki ena Stephen Hills, ki ena bookmaker, ki ena soz, kone se enn mizilman par nom e non pa de la pratik. Parski dan Lislam, li pa ti gagn drwa fer sa travay la. Sinp. Sinp. Parski dan Lislam, pa amenn nou pou tant nou sans avek bann kiksoz azar, pou swadizan ou gagn pli boukou kas. E sa, li pa vinn zis pou le mizilman, hein. Mem pou sa non-mizilman la. Konbien tan nou trouv lekours kot nou la Sainte-Mars? Zot tann dir propriyeter seval inn vinn pov? Zot tann dir bookmaker inn fer fayit? Wi, kan li anvi sanz nom konpagni. Kan li anvi avoy kas la deor. Me selman sa bann sistem la, inn fer pou anrisi zis zot. E non pa pou fer ou vreman gagn kas. Ki kouma ankor vremem bann la anvi ou vinn ris parey kouma zot? Leve, leve, leve. Leve, ou pe reve, lizie ouver. Konbien dimoun ankor pe krwar sa? Li al zwe loto, e get sa, set semenn la, 8 milion la, personn pa'nn gagne, vedir tanto samdi la. To pe realize ki enn sel dimoun inn gagn 8 milion, li an retour, li inn gagn par 120, 125 milion. To pe trouve ki li inn fer twa? Enn sel dimoun ki gagn sa la. An retour, konbien li gagn lor latet li? To enn dan 1.7 milion popilasion Moris. E li get konbien li ramase. Lislam pa les bann kiksoz koumsa pase, frer. To manze, to manz zis to, to manz zis to, to hak. Se pou sa ki dan soura 5, soura Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler. Divin, parski sa li pou afekte to lasante. Jeu du hasard, sa li pou fini loner to lafami. To pou bizin al laboutik, mo papa pe dir ou koumsa, dan lafin di mwa, li pou donn ou. Me to papa fek gagn lapey la, papa inn al zwe. Papa inn al zwe, se nato, inn al kit tou laba. Eski li fer plezir sa? Konbien dimoun viv koumsa, frer? Me dan Lislam, zame ti pou ena sa la. Se nato vinn zis bann tit. A okenn moman dan Lislam pa pou ena sa. Kifer? Parski li pou protez ou dibien e li pou protez ou, ou lasante.